Siya man. Balik na lang yung likod mo sa... Kapatid ka siya. Mama, Mama ka ni mo. Ha, mamo ko na? Ay, kagamay na sa akon. Wait. One. Wala ha? How about you? You want me to like crack your back? No. It's good. It's good. Just try. Listen to Amo na, oh. Ready? Wala gidya. Wala, gajaya. Kay dumautot ang liog, kuya. Amo na yan. Hindi ka mangusog. Hindi ka mangusog, I-relax dapat. lang Relax lang. yung Bago lawas. ko na, Bill. Relax mo, relax. Amo na. Breathe in. Oh. Relax naman, hindi ka magamuna. Hindi, manig, Step mo, huwag na patig mo. Hindi manig ah.